To co, ja ci się kupiłam. Thank you. Goodbye. Zadzioraj. Moje latte? Hej. Co? A jest to dobre? Jasne, że to dobre. To jest kawa. Nie i kawa, nie? No widzisz, tak się to może jest. No, widzisz. Jest to bruksetki? No. Aha, dobre, co? Dobre? Czekaj, to na pewno. Dobre. Czyli to słodkie. Ale daj mi. No można, ale poczekaj. Ciężko. Takie kawy, to by ci chwyciło. Nie możesz mi się No. to nie trafiło. Wiesz, to usłyszę. Ty nie masz kawy? To jest słodkie. No, mam rację. Ja w życiu kiedy trochę prejdę mleko, tak na pierwszy bawię. Prečo teraz tam myslím, že má ťažké, sladké? Mama, keď to już to pije. Mňam, mňam. Nie, on nie pije. Bezkofeínové to si mala vydať. To má kofeín? No, daj mapči, bo už nejak si ligol. Teraz máš nejaký hyperaktivní. Ale mne nechaj trochu. Teraz nepí, prosím, chcem aj to piť. Je to dobré. Choď teraz na to. Nechcem si ešte. A to nás točí stále. Čakaj, to ste dopili. Môžeš si z toho dať? Jasne, že si môžeš. To je dobré. To fiešu. Víš, že mi to ťahá, hej, daj. Ja neviem, či ti to vôbec chutí, ale... Chutí. Chutí. Nie.